Hai. Rimchaksoa sakantiko ia pringna ia salna. Da·alo chinga me·bra songmongni nokmani noko ong·a. Da·alo a·wilni nina gita am·enga. Jean nokma an·tangan songni nokni manderangko kamate me·bra songmongni a·jako nina gita sienga. Uni gimin sakantian niangpabo. Jedakode ia songo gital gital songdonggipa a·chagipa manderang mai dakode uina ma·sina gita man·gen. Uni gimin songni nokni mande sakantian ua a·jako, area-ko, sima ariko nie uina ma·sina gita man·gen. Uni gimin nokma an·tangan okamate da·al salni bako a·wil nina gita sienga. Da·alni tarikde 1/8 2023 ong·a. Sakantikon rimchaksoa. Sakantian niangpachina. Namnikode like, share ka·pachina aro subscribe ka·pachina. Jedakode na·simangna angni notification sokangna gita man·gen. Sakantikon mitela, iarangsan. Jamam jamam janggiparangna chingni re·anio mikkang mikkang dilchina, chingo maiba chanchipretani, u·ipretani donaba gnang, samingba jegrikani, samingba nanggrikani donaba gnang, indiba iarang pilak-oniko na·china. Na·chiko niate, kema ka·grikna, na·chiko niate, kema nanggrikna. Ine chinga silchidarirang baksa re·enga, Apa, iarangoniko najokataniko on·china. Pilakko nang·ni jako tokate. Jisuni. Ia